Saya dapat melihat mereka telah membangunkan sebuah pusat konservasi yang sangat-sangat hebat dan juga merangkumi segala aspek keperluan bagi menjaga hutan, memelihara dan memelihara hutan. Sangat penting dan sangat bagus untuk ditubuhkan karena ia adalah salah satu klub yang dikhususkan untuk memelihara dan memelihara alam semula jadi dan hutan-hutan yang terdapat di Pulau Borneo untuk menjaga spesies-spesies yang hampir endemik di Pulau Borneo. Penubuhan Sabah Nature Club ataupun SNC merupakan salah satu langkah Yayasan Sabah yang sangat bijak karena tanpa mereka, keindahan alam sekitar tidak dapat dipelihara dengan sebetul-betulnya. SNC melakukan usaha yang sangat bagus dengan melakukan pendekatan yang sangat efektif untuk murid-murid mempelajari cara-cara memelihara hutan. Program ini bukan saja meronokan tapi juga memberi pengalaman baru untuk murid-murid. Sabah Nature Club ini merupakan program yang sangat baik dan sewajarnya kerap dianjurkan bukan saja di Sabah tetapi juga di negeri-negeri semenanjung Malaysia karena program-program seperti ini merupakan salah satu media untuk menyemaikan sikap cinta akan alam sekitar dalam jiwa masyarakat, khususnya remaja pada masa kini. Program SNC ini memberikan banyak manfaat kepada saya karena saya telah mengetahui banyak jenis flora dan fauna dan juga jenis-jenis kulat yang ada di Sabah. Saya dapat bekerja dalam kumpulan dan saya juga dapat mengenali tentang flora dan fauna yang berada di sini.